Gafon ni lot o fwyd neis o 2009 gen Geth, ac yndi, mae yn ôl efo fi wan yn y gegin yn 2010, blwyddyn newydd dda, Geth. A blwyddyn newydd dda, Gyda. Diolch yn fawr, beth ti'n gwcio heddiw? Spaghetti Bolones. Ie, o'n i'n gweld, di hwnna'n mynd edrych fatha mince cigeidio yma na chdi? Na, mince Twrci di hwn, sori, ddefnyddio Twrci eto, de. O, mae eisiau bobl wedi cael llawn bol o Twrci, da. Mae eisiau chi drio fo, mae mince Twrci yn iachach na mince cigeidion. Dwi fan o Twrci, da hefyd dweud. Wyt? Do. Beth da, gan bod ti bod yn dolyg, de. Reit, beth sgynny ni ydy Twrci, mince Twrci, a beth dwi'n gwneud i Coginio fo efo chydig o nionod, chydig o garlleg, a dwi wedi rhoi bacwn. Ond, beth dwi wedi gwneud i wneud o'n lot fwy blasus, dwi wedi defnyddio olew tomatos ma. Mae hyn i gael mewn pot, mewn unrhyw arachnad. Hynna di reid i sychu, ia? Ia, di sychu na hael, lle. Maen nhw'n reid neis, ta hynna ben hynna'n. A defnyddio olew dwi i ffrio fo. Reit, a wedyn, am bod ni'n defnyddio mince Twrci, beth dwi'n wedi drio wneud i wneud y lot fwy blasus, gan ddefnyddio basil, y mushrooms ma, a oregano, maen nhw'n dweud yn America, de, a yr bay leaf ma. Wedyn, beth sgynna fi fel reol i wneud y bes i spaghetti bolognese ydy tin tomato, 2 dyn i mewn â fo. Beth i fy spaghetti bolognese, mae eisiau gwneud o'n eitha syml. Achos diolch yn bryd, wyt ti eisiau bod yn ista wrth syml popdi drwy nos yn neud o'na di? Na. Wyt ti wedi gwneud spaghetti bolognese o blaen? Do, di gynweithio, ond dim o Twrci, de. A wyt ti'n gwneud saws dy hun, wrth gwrs? Wrth gwrs. Wel, weithiau, dim yn aml. Be da ni'n gwneud, dwi'n dweud y basil ma, dwi'n meddwl bod basil yn un o'r herbiau gorau gei dwi'n meddwl, de. A hwnnw sy'n reid y plat. Dwi jyst i dorio efo dwylo, really. A wedyn, chydig o mushrooms i mewn. Dwi'n licio madarch mewn spaghetti bolognese, madarch yn bendigedig. Fydwch chi'n ddynio madarch gwahanol, os da chi isio, os da chi licio madarch gwahanol, ond dwi'n meddwl bod hynny'n iawn. A y blas da'n isio yr basil ma, a mae madarch neu blas bendigedig ddefo. Oregano, pinsiad reit dda o hwn, fel e. Iawn. Mewn â fo. Mae hwnna fo blas eitha cry. Dwi'n di roi... Un o hynna stryd? Un o hynna mewn, a wedyn dwi'n di roi hyn i gyd i mewn, achos hyn sy'n rhaid y blas i ti. Hyn i gyd i mewn, fel e. So hwnna di un peth pwysig yn o'r lle i gael digon o flas? Dwi'n reid y syndau tomatos ma bob tro mewn spaghetti bolognese, achos mae yn reid blas extra i chdi. Os mae spaghetti bolognese yn gallu bod rhywbeth syml, ddim efo cic yn efo, ond dwi'n licio fe hynna. Ti'n neud y sydyn, mae hwn yn cymryd mwy amser, ynddi? Ti eisiau rei ciad ar hwnna am, swn i'n dweud am eisiau awr, a wedyn os ti'n mynd yn sych, chydig bach o ddŵr, os da chi eisiau rei stoc yn o, gech rei stoc yn o, os da chi ddim, sy'n braidd i chi wneud. Oce, wedyn mae gen i lun fyma sydd wedi bod wrthi ers awr. Mae hwn, fel ti'n gweld, mae'r lliw wedi newid yn hollol. O, do, mae'n liw dan fo, does? Ti'n weld o? Wedi newid yn hollol, bendigedig. Reit, beth sgen i fyma di pasta. Dwi wedi berwi hwn am 10 munud. Dwi wedi dynnu allan o'r dŵr, rinsiwch o digon o halan. Faint o halan wyt ti'n reid pan ti'n coginio pasta? Dwi'n reid dim halan yno. Os ti, mae eisiau reid dipyn go lew o halan, achos fanna mae'r blas. Be dwi'n wedi gwneud, dwi'n wedi reid y pasta yn y bolognese sauce. O, so cymysgu gyd o'i gilydd. Iawn, dwi'n wedi rhoi llon llaw fel hyn. A wedyn ni gymysgu fo'i gilydd. Yn yr Eidal, maen nhw'n tueddu i roi pasta efo'r saws. Lle da ni'n tueddu i roi pyntigas mag bol fel la. Dwi wedi defnyddio linguini fyma. Mae'n siŵr fydd Eidalwyr yn cwyno amdano fi am bod fi ddim yn defnyddio spaghetti traddodiadol. Ond mae linguini yn haws i ddefnyddio. Reit, dwi'n mynd i roi hwn ar y plat. Mae hwn yn rhywbeth da i gwcio os oes gen ti griw bobl yn dod draw. Ydy, os peth sy'n ti, mae gen ti awr wedyn i siarad efo ffrindiau. Iawn, wedyn dwi am roi hwn ar y plat yn syml fel hyn. Fydda i licio reid y sospan ar ganol y bwr. A wedyn mae pawb, sbio Michelin star chef dwi, da, i dy plat i gyd. Dim llanast ar y plat. Mae eisiau llanast ar y plat, sti. A fel a fo... O, mae'n ogla gret yn o. Reit, just i orffan off, dwi'n mynd i roi chydig o parmesan yma. Wel, dipyn go lew. A dwi'n mynd i roi chydig o basil dros y top, fel a. A mae hwnna yn barod i fwyta. Neis, gret. Mae'n edrych yn get.